Halo Abang Awa. Ya bang, Dengan kenari siapa ini Bang? dari Rebon bang. Rebon. Ini udah sering juara nih Bang ya di Alhamdulillah. Kota Bang. Medan ya? Alhamdulillah lah bang. Baru ini baru yang keberapa kali lah bang. Ini berapa kali ya? Soalnya lagi barang baru lah. Oh, barang barunya ya. Oke. Semoga barang baru, hokinya juga baru. Amin, amin, amin. Oke. Nomor gantang 07. Ya, bang. Ini dia aksinya.